Guarda che se l'è davanti. Sì, sì, ma sempre l'Italia. polve, preservaci dal fuoco dell'inferno. Vieni qua, fermati qui, perché non vengo? Ma che sparano, devi salire che non fa sparare, non lo Se sparano, così prendi le partite. Vieni qua, metti la bocca in mano. Della banda, quel cavallo si è ritirato. peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo Ciao Topolino. Salutami. Animali. Metta la risata, le cosa in chiesa.